Agi ngenang pekara nya, Amazon Web Services, AWS, syarikat Amazon.com, INC ti ngemendarka pengawa meranak puku timpuh panjai sepenyampau 29.2 bilion ringgit di Malaysia nyentuk 2038 ulih nyaup ngerumban transformasyen digital di Sarawak. Menteri Utiliti enggau Telekomunikasyen Sarawak, Dato Sri Julaihi Narawi minta sebagi ari pengawa meranak puku AWS nya bela dipedua ngagai Sarawak setipak enggau pengawa negeri tu ngerumban transformasyen digital manggai taun 2030. Iya nerang Sarawak ti nyau deka mesai menua Semenanjung Malaysia mega patut dikenulu ba pengawa bebagi ke puku di peranak nya. And because of that, we would like to have our digital transformation really active, and if we could expedite the digital transformation, especially across Sarawak in the rural areas, I think that will be good enough for us to achieve our target by the year 2030, and I believe AWS can play a role here. So please, with your budget of 6.2 billion, do not forget Sarawak. Allocate some to Sarawak in the near future or right now, since we are having as part of your budget. Iya nyebut jaku nya ba mua mayuh rambau Sarawak Public Sector Innovation Forum and Malaysia Media Briefing ba City Hotel Tebilang ditu kena hari Satu. Dato Sri Julaihi mega meri jamin ngagai pemeranak puku ke alai Sarawak nya siti negeri ti tegap ari sukut politik enggau ekonomi. Ku iya pengandal enggau pengarap ngagai penau Sarawak chukup beguna dikena matak pengawa meranak puku strategik baka ti disediaka AWS. Don't worry, Sarawak is very stable. Sarawak is very stable and we walk the talk. Eh? So if you happen to read some of the news who are not confident with us, that could be just paper speculation. I can assure you that we would be able to achieve what we plan to and what we are planning to achieve and in the near future. In fact, we have proven it already.